Dan tou kiksoz ena konpetision. To'nn vwayaz dan first class, ou'nn vwayaz dan first class, atann mo pou montre ou la. Li si li vwayaz dan first class, li pa dan lapo pou vwayaz dan trin. Dan metro, li pankor vwayaze. Li pena kas li, me selman li ena lanvi. Li trouv so prosin pe fer koumsa. Ki li rod fer? Li rod fer parey. Ki li fer ankor? Me to ena magazin, to ena loto, to ena sa, to ena sa, to ena sa, atann. Ki li pou fer? Pou montre so figir, ki li fer? Li si parey, li al fer parey. Lerla ki li fer? Lerla, koumadir, li trouve, abe, labank pe met tel kantite lintere lor bann biznes, pe donn 2 a 5 milion roupi, ou konpran la, ranboursab dan sipa komie lane. Abe, li vini, lerla, li trap so boper, li trap isi, li trap laba, fer sign enn ti papie, koumadir, enn ti papie dan labank, pa trakase, papa, pa trakase ou, pa pou tom dan trou. Ou konpran, mo la, mo zann, mo kouma enn zanfan, pourkwa ou met ou dan trou? Ou konpran, al tir 5 milion. Ou konpran la? Ale, pran larzan, bilawann partou. Lot la la, li, li'nn pran 30 an, 40 an pou li gagn lakaz letaz, pou li gagn loto nef, pou li gagn later pou so zanfan inn arive. Abe, ou enn dimoun ki ou pankor grinp kolinn, ou pe rod mont montagn. Me samem so problem dan enn pei kot dimoun materyel. Li pa kapav trouv so prosin, zanfan la pa kapav trouv so prosin avek enn portab 20 000, 30 000. Mwa pe dir ou permet, pa permet la, li ena li. Savedir, li ki li fer li, li si parey, papa, ki to pou donn mwa kan mo pas CPE, mo gagn enn kou, mo kapav fer pou twa, mo donn twa enn sak pou al lekol. Ki ti sak pou al lekol? To dir mwa aprann, to dir mwa klase, to dir mwa sa, sak pou al lekol, li pa make sense. Alor, ki pou fer? Bizin donn li enn portab. Right, mo donn twa enn portab. Bon, ki portab? Enn portab 1000, 1500, 2000. Ki ti papa, sa enn demode sa. Li bizin fer parey. Kourbani pe vini. Right? Inn gagn nouvel, inn fer enn bef laba 800. Lot la la, inn gagn nouvel, saroule 900. Atann mo pou montre li la. Lot lane ki li fer? Li amenn enn 1.2, 1.2 tonn. Met lor Facebook, partou. Dimoun ale met lake pou al get saroule. Ou konpran la? Aster lerla fer enn fim espesial pou li. Pran depi, koumadir, dan park, pe filme li, pe vini mem, pa enn maryaz koumsa. Filme li, amene, lerla ziska dan lakaz, koumadir, mete, limem sanpion dan Moris, inn touy pli gran bef ki ena, pli gro bef ki ena. Ou konpran la? E la dimoun trap so lame, anbrase tou, fer dwa, inshallah, lane prosenn, 1.5. Ou konpran la? Lemonn la pe al koumsa mem. E ladan, ou trouv enn kantite diari lor Facebook, tou lor Facebook mem pe ale mem. Ou konpran la? Sannla la, li, dizon, li'nn fer, li pe res so lozanafil. Alor, lerla, li si pou fer so konpetision, li res so lozanafil, filme li, gramatin pe leve, pe manz so tika, so dipin, so lot tou, tanto pe fer iftar, pe fer dwa, inn abiye an arab, savedir, pe ale koumsa, tou, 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 tou kiksoz. Atann mo pou montre twa. Ki arive ankor, kan enn kiksoz koumsa arive? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis, Abdullah ibn Amr ibn al-As, radiyallahu anhuma, li dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Iza futihat alaykum al-Furs war-Rum, kayfa antum? Ayyu qawmin antum?" Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, letan li ti ankor vivan, li dir enn parol, abe si enn zour, koumadir, Allah Taala donn zot viktwar, zot fer viktwar lor Rom e Lapers, savedir lanpir romin e persienn. Kouma, ki kalite dimoun zot pou ete? Abdurrahman ibn Auf, ki ti prezan, dir, "Ya Rasoulallah, naqulu kama amarana Allah." Ya Rasoulallah, nou pou fer parey kouma Allah Taala, nou pou dir parey kouma Allah Taala inn dir nou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Aw ghayra zalik," oubien zot pou fer lot kalite. Savedir, kan enn zour nou pou fer viktwar lor Rom, lor Pers, nou pou vinn enn extra bon dimoun, nou pou fer parey kouma Allah Taala inn dir nou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Tatanafasoun." Zot pou fer rivalite ant zot. Answit, li dir, "Tatahasadoun." zot pou ena zalouzi enn a lot. Answit, li dir, tatadabaroun, zot pou vir ledo enn a lot. Zot sahaba ki zordi enn sel lekor, kouma enn gagn douler, enn gagn douler, lot pe soufer, zot pou vir ledo ek zot kamarad enn a lot. E li dir, tatabaghadoun, zot pou ena laenn anver lot. Sakenn pou ena laenn, kouma dir, li pa pou kapav trouv so prosin. E get ki li dir, zot pou rant dan lakaz, tantaliqouna ila maskan al-muhajirin. Li dir koumsa, zot pou rant dan lakaz bann muhajiroun, zot pou met dezord, zot pou fer sakenn lager ant so frer ek so ser. Zot pou met lager. Kisannla? Zot mem ki zot pena nanye zordi, enn zour kan zot pou gagne, ki pou arive? Get ki kalite dimoun ki zot pou vini. Akoz samem lakominote azordi, kan so frer pe tir zakat, kan so frer ena loto nef, ki li ti bizin fer? Li ti bizin fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki, o Allah, li pe tir zakat, li enn bon dimoun, abe kontign donn li. Kifer sa zalouzi la bizin rantre ki, si li donn 20 000, mwa mo pou montre li, mo pou donn 50 000? Sa kalite konpetision la, bann sahaba pa ti fer. Me, zot ti pe fer bann konpetision avek bon lintansion. Kouma? Par exanp, enn zour, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, abe kisannla parmi zot pou kapav fer sadaka, fer sarite, nou pe bizin fer enn leve de fon. Abu Bakr radiyallahu anhu e Omar ibn Khattab radiyallahu anhu vini avek so dibien. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir li, ki to'nn amene? Li dir, lamwatie mo dibien. Ay, komie to'nn garde? Mo'nn gard lamwatie. Abu Bakr radiyallahu anhu vini avek so dibien. Li dir, ki to'nn garde? Li dir, mo'nn donn tou, mo'nn gard zis Allah ek so Rasoul pou mwa. Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu dir koumsa, apartir zordi, zame mo pou compete avek Abu Bakr. Me a okenn moman, li pa'nn dir mo pou montre so labous. A okenn moman, zot pa ti sa kalite dimoun la, zot. Abe kan ou kone ou frer, ou ser pe fer progre, aster si ou, ou anvi fer progre, ki ou devwar? Ou bizin fer zefor. Si li vinn dokter, li vinn spesialis, li pe gagn 500 dimoun, 1000 dimoun par mwa dan so kabine. Be ou anvi vinn spesialis, personn pa anpes ou, me a okenn moman ou pa fer bann rivalite ki, kouma dir, pou zet li. Si ou pe pans pou al zet li, abe kone ki ou'nn fini tonbe oumem. E sa lemond la, kouma pe ale koumsa, nou bizin fer bien, bien atansion, bann frer e bann ser. Nou'nn vinn dan dounia, seki Allah Taala inn marke pou nou, kan nou pe kit dounia, nou pe ale, Allah inn fini donn nou tou seki bizin. Boukou dimoun panse, kouma dir, ah, yo, li'nn mor 40 an, li'nn mor 50, get sa, li pa'nn resi fer sa, li pa'nn resi fer sa, li pa'nn resi fer sa. Non. Allah inn fini donn li seki bizin done. Pena pou trakas nanye. Aster enn dimoun, li anvi vinn kelkin dan lavi. Si ou trouve ou kapav vinn kelke soz, ou vini, ou kapav vinn kouma li, par exanp, enn bon kiksoz. Li konn lir Koran, li enn dimoun ki koumsa, li enn dimoun zenere, ou anvi vini, ou vini akoz Allah. Si ou anvi res roza nafil, reste trankilman. Ou anvi vinn enn hafiz Koran, pena pou met lor Facebook, eh, inn ariv 5, eh, inn ariv 10, eh, biento sanpion dan landrwa la, eh, limem top number one, pena personn. Ou konpran la? Sa non. Pa fer bann travay parey. Nou bann bonn aksion, konn ramas li. Nou bann bonn aksion, les li ant nou e Allah subhanahu wa ta'ala. Seki dimoun inn marke pou trouve, li ava trouve. Me nou, nou pa bizin vinn kelkin ki pou al lager ar dounia. Enn dimoun ki kan li lager pou li gagn kelke soz, li enn dimoun strese, li enn dimoun li al tom dan pese, li enn dimoun li al tom dan zalouzi, li al tom dan laenn. E kan enn dimoun anvi fini so adverser, li pa kapav fini li, dernie ler, dernie kiksoz ki li fer, al fer li ditor, nwir li, bat li, touy li, fini li. Akoz samem nou sosiete azordi, ou trouve lor zournal, akoz zalouzi, akoz zalouzi, akoz sa, akoz sa. Fer bien atansion, bann frer e ser an Islam.